Andre Pärn, äsja on mäng lõppenud, meeskonna koosolek peale mängu peetud. Mida te pidasite seal, selle kaotuse põhipõhjuseks? Tahe ületas mingil määral oskusetena, et tahe oli väga suur, rünnak ei tulnud välja, kaitse koostöö ei toiminud ja siis oli selline alguses kerge paanika ja palga tuni, pani naelad seina, miinus 19 ja siis nagu peale poolega toimus selline väike ärkamine, siis hakkasime juba natuke oma mängu mängu. See ärkamine toimus liiga hilja siis? Jaoks küll, jah. Viske tabavuses suurt vahet ei olnud, et ainu, ei ühe vabavisetel ega ka kahe punkti visetel, kolme punkti visked, 23-4. Jah, et on siin juba paar mängu selline väike probleem olnud, aga ma arvan, et see siin laheneb lähiajal. Nüüd järgmine mäng Valgas juba esmaspäeval, et millise meeleoluga, millise mõtetega meeskond läheb sinna Valka mängule? Tuleb olla nagu meeskond, mõelda nagu meeskond ja mängida nii nagu ostad. Lihtne. Kas see Valga tänane selline suure, nii-öelda, võib öelda raginaga pealetulek esimese verandil oli üllatus ikkagi ka? Ei olnud. Nad on alati tegelikult meie vastu hästi mänginud. Lihtsalt täna ei suutnud meie oma tugevusi nende vastu ära kasutada ja nemad olid noh, nagu mõtlesin, et esimene poolega väga tublid ja sellest neile täna piisab. Kas see seeria, mis nüüd jätkub, kui raskeks sa pead seda seeria üldist võitmist? Et loomulikult arvad, et see on ju võimalik, eks ole? Ei, loomulikult on see võimalik, aga absoluutselt ma ei pea seda lihtsalt. See on võibolla mõned inimesed ennem seeriat mõtlesid, et see nagu peaks jule lihtsalt kuidagi Raplale või siis jule lihtsalt kuidagi Valgale minema. Mina arvan, need on kaks sellest päris vihast meeskond ja ei taha kumbki siit vaata enne sellest seerist lahti. Aitäh, Andre, ja tuleme seda vihast Rapla meeskonda, siis toetame Valka esmaspäeval. Tule kindlasti. Aitäh sulle. Aitäh.